Forsvarsmenn tveggja fyrirtækja á mjólkurmarkaði sögðust í Kastljósi í gær vera ósáttir við að þurfa að kaupa hráefni af mjólkursamsölunni á mun hærra verði en mjólkursamsalan greiði fyrir að framleiða vöru í samkeppni við þá. Samkeppniseftirlitið hefur nú til skoðunar hvort mjólkursamsalan hafi brotið lög og mismunað keppinautum á markaði þar sem mjólkursamsalan er nærri innráð. Við ætlum að ræða þetta við Guðna Ágústsson, framkvæmdastjóra samtaka afurðastöðva í mjólkuriðnaði í þætti kvöldsins. En fyrst heyrum við viðbrögð forstjóra mjólkursamsölunar, en Þóra Arnórsdóttir ræddi við hann og spurði hann fyrst út í hátt hráefnisverð MS til samkeppnisaðila. Þetta er misskilningur. Við greiðum til bænda liðlega 82 krónur fyrir lítran. Síðan er verðið þegar við seljum mjólkina áfram 20% hærra en það. Og það er til þess að mæta kostnaði sem mjólkursamsalan verður fyrir við að safna mjólkinni, sinna gæða eftirlit og lyfjaprófunum með henni og síðan að sinna kaupskyld á allri mjólk á Íslandi. Það býr til ákveðin kostnað sem birtist með þessum hætti gagnvart þeim sem kaupa mjólk af mjólkursamsölunni. Og í raun og veru er þessi kostnaður þá innbyggður auðvitað í rekstur mjólkursamsölunnar. Þannig að mjólkursamsalan þarf líka að sæta þessum kostnaði. Þannig að það eru allir nokkurn veginn á sama verðinu. En eftir að mjólka var seld, þá lækkaði verðið aftur þessi 20% og nýjir eigendur fengu meira að segja endurgreitt þetta auka álag. Hvers vegna var það? Það er vegna þess að mjólkursamsalan og kaupfélag Skaffeyringa sem á mjólku eru skilgreind sem eitt fyrirtæki eða einn aðili á markaði af hálfu samkeppniseftirlitsins. Og þessi fyrirtæki vinna saman og deila kjörum, þau eru bæði að taka á sig þennan viðbótarkostnað. Þannig að kaupfélagsskaffeyringa sem á mjólku ber þennan viðbótarkostnað inn í sínum rekstri. Þannig að það er fullkomlega eðlilegt að þegar þessi tvö fyrirtæki miðla á milli sín mjólk, þá gerir þau það á því verði sem að greitt er bændum. Og það er bara til hægðarauka í samstarfinu. Nú hefur það gerst til dæmis í tilfelli Örnu í Bolungarvík, þar sem að er farið að framleiða laktósafría mjólk. Það kemur ljós að það er eftirspurn eftir henni og MS er komið með samskonar vöru á markaðum leið. Hvers vegna er það? Mjólkursamsalan hefur verið í nokkur ár að undirbúa markaðsetningu á laktósafríri mjólk og það er í hrein tilviljun að þessi rekstur fer af stað. Reyndar er mjólkursamsalan á markaðnum þessa mjólk á undan Örn í Bolungarvík. Þannig að það er algjörlega út í hött að ætla að mjólkursamsalan hafi ætlað að stíga þetta fyrirtæki niður. Og ef þú horfir á vöru úrval mjólkursamsölunar yfir lengri tíma, þá mjólkursamsalan framleiðir það bil 500 vörunúmer. Þetta er gríðaleg breidd í þessu og það haggar í einhver rekstri mjólkursamsölunar þó komi fyrirtæki og vinni við hliðin á mjólkursamsölunni hérna markaði. Það bara hvetur okkur til að gera betur fyrst og fremst í kostnaði, lækka áfram kostnaðin sem að er þetta stóra viðfangsefni í mjólkuriðnaðinum og hefur gengið eiginlega vonum framar undanfarin ár. En sem er nú einmitt líka það sem menn kvarta yfir leið og einhver samkeppnisaðilinn kemur vöru á markað í samkeppni sem feta ost, þá lækkar verðið á feta osti hjá MS. Mjólkursamsalan hefur ekki verið í verðsamkeppni af þessu tagi og það má geta þess að samkeppniseftirlitið hefur farið mjög ítarlega ofin í saumana á stöðu samsölunar á markaðnum og framkvæmt samsölunar, hvernig samsalan haga sér á markaðnum. Og fyrir nokkrum árum, árið 2007, þá var meiri sér ráðist í húsleit hérna hjá mjólkursamsölunni. Mm-hmm. Þremur árum síðar kom niðurstaðan úr þeirri aðgerð og hún var svo að það hefði ekki fundist við þessa leit, neitt sem að segja mætti að stangaðist á við samkeppnislögin. Nú er Samkeppnisstofnun með þetta mjólkumál til skoðunar. Er, og þú fullir þér að það sé ekkert bogið við starfshætti mjólkursamsölunnar í því mál? Já, ég fullir það vegna þess að við leggjum okkur alltaf fram að stíga mjög varlega til jarðar í því sem við gerum í mjólkuriðnaðinum vegna þeirra sérstöku aðstæðna sem eru fyrir hendi og við leitum mjög gjarnan leiðbeininga vegna þess að stjórnvöld hafa ákveðna leiðbeininga skyldu. Og það er, ég meta þannig að það sé ekkert í því sem að mjólkursamsalan og tengd fyrirtæki hafa aðhafst á þessu markaði sem brýtur í bága við nokkur lög. Já, Einar Sigurðsson, forstjóri mjólkursamsalanar, þetta málið að segja. Guðni Ágústsson, þú ert formaður samtaka afurðastöðva í... Framkvæmdastjóri fyrir ekki þau. Samtaka afurðastöðva í mjólkuriðnaði. Kannski aðeins þessi samtök, er að því að meðu hvernig Einar er að lýsa þess og þetta hefur verið túlkað á markanum, eru þetta þá, þetta eru samtök sem að aðild eiga
hverjir eiga aðild að þessum samtökum? Er það mjólkursamsalan og kaupfélag Skagfirðinga sem eru tengdir aðilar? Þarna geta öll fyrirtæki í mjólkuriðnaði verið, ef þau vilja, þau eru að vísa ekki mörg. En þannig er mjólka, þannig er kaupfélag Skagfirðinga, þannig er mjólkursamsalan. Þetta er allt í raun sama fyrirtæki? Þetta er sem séð sá aðili sem fer svona með samskipti við opinbera aðila, búru samninga og fleira sameiginlegu vettvangur um félagsmál og framtíðarskipan. Mjólkur samsalan framleiðslu fyrirtæki iðnaðarins og kaupfélagi Skagfirðinga á þar 10% sem hér kom fram. Sko, kannski aðeins að sko, það er gagnrýni sem kannski kom fram líka í máli þeirra tveggja í gær sem snýrað samkeppnislögunum og þessari undanþágu frá samkeppnislögunum sem að mjólkur iðnaðarinn og þessi fyrirtæki eða þetta fyrirtæki er innan. Hvað, sko, hver voru rökin fyrir því og er þetta eðlenda sér svo? Með opinbera verðlagningu. Já, eða ekki opinbera verðlagningu, heldur að þessi fyrirtæki geti séu undan þegar samkeppnislögum, því að það finnst að hluta, það skrítið. Að hluta til. Já, já. Það er hægt að fara yfir það að áður en ég var landbúnaðarráðherra. Það hefði bændurnir gert búvörusamning og þar var ákveðið að það yrði bara frjáls álagning á mjólkurvörum eins og öðrum. Þegar ég tók við var þetta í gangi. En það voru konar upp mjög margar efasemdir við það og ég líklega 2023 fresta ákvörðuninni. 2004 við búvörusamning þá er staðan orðin sú að bændurnir eru ekki að byggja þetta. Þeir eru tilbúinir að ganga þennan veg eins og þeim var ætla. Kannski hugsuðu þeir svona að þeir varu frjálsari bara að ákveða mjólkurverði frá sér eins og olíufjölögin bara eftir hækkunum og öðrum og þurfum ekki að sæta opinberi verðlagningu á sinni afurð. En samstaðan var svo að við stjórnmálamennin stóðu fram fyrir því að um allt land kom upp svo umræðan að þetta væri mjög varhugavert. Því að mjólkin og þessar dagvörur sem eru undir opinberi verðlagningu yrðu að vera með sama verði frá mjólkursamsölunni eða mjólkuriðnaðinum til allrar smásölunar. Og þarna komu bæði landsbyggðarmenn, það komu verslunareigendur í smáum stíl og sagðu við getum ekkert keft við það þegar einhverjir tveir stórir aðilar eiga orðið markaðinn fá allan þann afslátt hjá mjólkursamsölunni, þá lokum við bara fyrirtækin. Og ég stóð frammi fyrir því, sem landbúnaðarráðherra, þetta sagði við mig, þetta sagði við ráðherra ríkisstjórnar, þetta sagði við alþingismenn, ekkert síður hér í Reykjavík heldur en annars staðar. Þá sáum menn að samkeppnin var í hættu. Þannig að þarna gerist það alþingi ákveður með lögum að opinber verðlagning verði á þessum sérstöku vörum, mjólk og undarrennu, skýri, smjöri, ástum og svo framvegis, áfram. Og gefur mjólkuriðnaðinum þá heimild að hagræða hjá sér, fái leyfi til þess að hagræða. Þegar ég fór að þing voru ein 20 mjólkubú frjáls í landinu undir kaupfélögum og sjálfstæð. Þannig að það verður mikil hagræðing, oft sársaukafull og þekkir umræðin að fá ísan fyrir því blöndu og ósí og viðar. En þetta var sem sé niðurstaða alþingis að ykkur 45 eða 47 alþingismenn fjöllust á þessi rök að það yrði að vera sama verð á þessum vörum, bæði fyrir fólkið í landinu, að bændurnir fengju sama verð hvar sem þeir byggju. Og þetta snýri alveg eins hér að höfuðborgarsvæðinu að menn vildu verja samkeppni og smáar matvöru og verslanir. En afleiðingin af þessu er hins vegar það að þessi, já, hvað þú talar að þetta hafa verið mörg fyrirtæki, þau eru enn orðin bara einum stórum rísa sem er, já, hvað ég segja, er einráður á markanum. Hann hefur undanþáfa frá samkeppnislögum þannig að, já, hann í raun, sko, hún er, já, minnst okkur, talin mjög skaðleg því þetta er eitt af alvarlegustu samkeppnisbrotum sem hægt er að fremja væri brot á lögunum sem að þessi sem á ekki við mjólkurinn. Þú heyrði hvað Einar sagði á það er búið að taka í 3 ár að gögn frá mjólkursamsölun og rannsakana og þeir eru aldrei fundið neitt brot. Já, en það voru líka tekin gögn frá Ásta og Smjörsum á sínum tíma og komist að því að hún væri að beita sér óeðlilega gagnvart þeim sem voru að semja hana. En menn eru meðvitaðir mjög það, þeir eru undir ströngum lögum, þeir hafa sérstök lög. Og þeir verða að varða þennan veginn. En af hverju er það þannig að samkeppniseftirliti kemst að þeirri niðurstöðu að þessi lagabreyting sem notabene þú lagðir fram að hún hafi valdið verulegum skaða fyrir hagsmuni neytenda og bænda? Þetta var bara sagt. Nú veit ég ekkert það. Ég hef oft orðið þess var að samkeppniseftirliti álítur sig stundum sem pólitískan aðila og fullyrðir að þetta eigi að vera allt eins og annars staðar. En samkeppniseftirliti kemst ekki hjá því að það er alþingi sem setur lögin.
Þetta var samstaðan þetta alþingi og menn og öllum flokkum greiddu þessari atkvæði sínu, þessari leið og hún var farin og það sem meira að á útrásartímanum öllum þá mjólkuriðnaðurinn að hagræða, lækka verð og það nú svo en það líka að neytendur og bændur að þarna eru 2 miljardar sem hafa áunnist í lækkuðu verði sem hefur skilað sér til neytenda. Ég hygg svona 20 krónur á mjólkurlíterinn eða 200 krónur á ostkílóið og bændur og neytendur njóta þess undirströngu eftir En það líka, jafnvel þó, hvað þið finnst um samkeppniseftirlitið? Þá komist þeir líka þeirri niðurstöðu og ASÍ gerir þeir enda líka að til dæmis þessi litla samkeppni sem varð og meðan að mjólka var starfandi fyrir utan þennan geira, hún hafi orðið til þess að lækka verð til neytenda og hækka verð til bænda. En nú skulum bara fara yfir nefndina. Þeir sem verða að leggja vöruna til neytenda og bænda, jú það er ríkið kemur þar að, bændunir koma þar að, mjólkuriðnaðurinn kemur þar að, ASÍ og BSRB eiga sína fulltrú, þetta er allt gagnsætt, þetta fari inn á fundargerðinni. Ja, það eru lágmarksverðin, það er ekki umframmörkin og það hefur verið mjög mikil, það hefur verið mjög mikil samstaða innan þessara nefndar og allar hækkanir og allt það í lágmarki. Þannig að þetta ríkir sátt, ég held að kerfið það hefur reynst vel og skila sér til neytenda. Þannig að heldur þú þá vitleysa sem samkeppniseftirlitið Ég ætla ekkert að gagnrýna samkeppniseftirlitið. Já, þú sagðir að þeir væru í pólitík. Það nú svolítið alvarleg ásökun gegn eftirlitsstofnun. Ég gagnrýni það stundum þegar þeir segjast vera á móti þessu kerfi. Ég bara sagði Já, ég sagði það er löggjafinn sem fer með þetta og setti þetta með þessum hætti. Og þeir eru þetta vinna í því, við vinnum í því í mjólkuriðnaðinum, bændurnir búa við það og neytendurnir búa við það. Svo verðum við bara fara yfir það. Hvernig hefur árangurinn verið? Hefur hann verið góður þegar að þessi líst þannig að mjólkursamsalan og tengd félög hafi keypt upp samkeppni sem hafi orðið þessi valdandi að verða við lækka? Það eru fullyrðingar sem ekki einu sinni standast. Einar var að hrinda hér margur sem var sagt hér í gæli þetta í að... Já, en ég er að tala það sem að samkeppniseftirlitið sagði og það sem að ASÍ sagði verðlagið, til dæmis. Já, það eru oft fullyrðingar að þá verð... Ég ætla ekki að fara út í þá umræðu, ég er bara samfærður það sjálfur. Að þetta hefur reynst neytendum og bændum heldur vel þetta kerfi og skila sér í lækka og ódýrari vörum. Og náttúrulega frábærum vörum. Já, já, en af því þetta er einokun og það er... Ég veit ekki held ég hvort þetta er einokun. Ég vil ekki fullyrða það. Þú veist að mjólkurinn að hann býr við mjög mikla samkeppni á drykkjamarkaði. Hér flytja mennin eitthvað sykur og blanda vatni og það verður út úr því Coca-Cola og Pepsi. Og það er miklu dýrari vara heldur en þessi mjólk sem á sér langan framleiðslu fyrir. Já, en ef við tölum kannski bara þá mjólkuriðina, en að því að þú talar og það eru auðvitað óumdeilt að mjólkursamsalan er í mjög sérstakri stöðu. Hún hefur mikla markaðshlutdeild, ber mikla ábyrgð og þið hafið hingað til talað hana þannig. Já, rétt. Þá lítur maður að velta því fyrir sér, er þá ekki svolítið kaldhæðni fólkin í því að mjólkursamsalan skuli nýta til útflutningsfyrirtæki til dæmis í Noregi og Danmörku sem eru lítil fyrirtæki sem að hafa notið skjóls af samkeppnislögum þar sem það hefði ekki notið hér til dæmis til þess að koma framfæri sinni vöru. Ég nú er skerið, þú ert að tala skerið. Já, það skerið er mjög eftirsótt allan heim. Og við stöndum allt innum frammi fyrir því að við önnum ekki þeirri eftirspurn. Við eigum ekki mjólk í landinu til að flytja út allt það skýr sem að bæði Finnar, Bandaríkjamenn, Norðmenn og Svíjar og verið vilja láta. Nei, en allir hefur sömu lög og við þá seldum við ekkert skýr til útlanda. Þá farum við alveg sömu lög og þeir. Við erum hér með smjörfa og ýmislegt sem við kaupum sérþekkingu af þeim. Þeir kaupa sérþekkingun af okkur. Og meira að segja þetta fyrirtæki í Noregi sem að selur skýrið og er að fara að selja það í Svíþjóð líka og búa til eftir leiðbeiningum héðan, að það er verðlauna fyrirtæki í Noregi og í miklum uppgang. Já, það er enginn að tala með að það sé ekki það, en það nýtur skjóls í samkeppni við risastóran aðila sem er svona svipa félagi sem mjólkursamsalan. Já, ok, ég kann ekkert um það. En er það ekki svona tvískinnungur ef þetta er þannig? Ég veit ekkert um það, ég er ekkert viss um það. Þetta er markaður innan Evrópu og þannig er það búið og landbúnaðurinn í Evrópu býr við mjög mikla sérstöðu. En Evrópusambandi beitir tollum og þeir taka 50 krónur af skýrdósinu þegar við erum búin með tollkvótana og þekkir þetta allt saman. Af hverju ættum við að treysta mjólkursamsalan til þess að vera í þeirri stöðu sem hún er að því að það er sjálfsögðu gert til þess að sjá okkur fyrir mjólk? Nú sýnist mér... Ef hún til dæmis, þegar hún getur ekki reikna betur en það, hún þarf að flytja þeirinn íst smjör og blanda saman við afurðirnar og hollenska osta sem hún notar í smjörosta og svo lætur hún ekki fólk vita þeir. Nú búum við allt í einu við mikla hreinsistefnu. Evrópusambandið voruð fyrir miklum áfall.
þar var hrossakjöt sett í staðinn fyrir nautakjöt og þekkir þetta og Frakklandi hneykslið af Ítalíu hneykslið þannig að nú neytendur hrektir þar og þetta best hér heim í einhverjum bökum í fyrra og fölsuðum vörum ég ber ábyrgð á því að ég sæki íst smjör að við viljum verja okkar markað og hjálpa neytandanum það vantar allt í einu út af því að kýrnar mjölkuðu minna og neytendurnir stór jöku neyslu sína á smjöri og rjóma Þannig við ætlum bara að bjarga jólamarkaðan. Heldum þetta að vera saklust. Flytjum við 9-10 tonn. En þetta ekki á sama hátt og hrossakjötsneyksli var áfall? Þetta ekki áfall fyrir mjólkursamsölun að það skuli komast upp að því að vera að gera? Hugsaðu hvað þetta mikið áfall fyrir mig, helsta baráttumann landbúnaðins og íslenska vara, að ekki vara mig að því að neytendur og bændurnir vildu ekki nota þessa ísku vöru öðruvísjanum að það veri þá sér merkt. Þannig Og núna veit ég það að Evrópusambandið og EES-svæðið er að setja heila reglugerð í desember. Það uppruna vörunnar til að tryggja að ekkert gerist. En það ekki svolítið hjákvæmlega, Gunni Ágúrsson, pítu, þú er alla tíð verið að móti Evrópusambandinu. Þú þverskallaðist við og hafði engan áhuga á EES-samningnum þegar hann var gerður og hafði bara ágætis rök því til stuðnings. En hafandi verið landbúnaðar á þeirra hérna í á annan áratug, ekki þá svolítið hjákvæmlega þetta að þú þurfir að bíða eftir Evrópusambandinu til þess að fara að uppruna merkja þessar vörur sem þú hefur dásamaði sem þú hefur gert? Stundum hefur það verið undan okkur. Ég ekki á móti Evrópusambandinu, ég vil bara gíða. Já. Það ágæti samtök á margan hátt. Og þau eru að hafa vit fyrir okkur núna í þessu? Nei, ég vil ekki vera inni, þau eru ekki að hafa vit fyrir því. Bændurnir hér og iðnaðurinn, játak, íslenskt játak. Nú eru bændasamtökin og iðnaðurinn að fara að vinna þessu máli, neytenda og bænda. Við viljum sem sé að á bak við mjólkursamsölumerkið, MS-merkið, sem er hreinasta merki íslenska mjólk, að það sé ekki að dýrst. Nú viljum við bara að það sé hreint eftir þetta og Einar Sigurðsson fyrir hönd mjólkursamsölunar hefur lýst í yfir að þannig verði það að ef við þurfum að nota það aftur þá verði það bara sérmert vara. Við settum þetta í músarellu, ost, einhverja tvor rjómaosta Þetta verið miklu fleiri vörutöfum. Og næst þegar þetta kemur fyrir að þarf að gera þetta, sem ég held að sé nú ekkit í nánd, því að bændutin munum framleiða og kýrnar mjölka, að þá verður það bara sér mert og nú mun fóringi bændasamtakana, Sindri Sigurgeirsson, með sín samtök, marka stefnu framtíðina, að á bak við merkin sé Sláturfélag Suðurlands sem við lýsti yfir, á bak við S-merki verði bara íslensk kjöt, mjólkursamsalan á bak við MS-merki verði bara íslensk mjólk, en aftur á móti þegar þarf að flytja inn, þá verður það sérmert vara ef það þarf að setja það í rjóma ásta. Og Sláturfélagið og önnur afurðastöðu fjarkaupfélag, Skagfirðinga norðlenska, þeir munu örugglega fara sömu leið, við munum vinna þessu með neytendanum og með neytendasamtökunum, Þannig að ég held að við bara bregðumst fljóttu við og segjum við viljum hafa þetta öðruvísi. Þetta íska smjör olli sem sé þessu öllu, þetta litla magn 0,16% af því sem mjólkursamsalan selur, að menn vilja hafa þetta öðruvísi, menn vilja hafa þetta á borðinu, hafa þetta reynt og þannig verður það í framtíðinni. Og Evrópusambandið að gera það nákvæmlega sama því að öllum þykir okkur vænt okkar neytendur og viljum að þeir viti hvaðan varan kemur. Skulum hafa þetta loka orðin, Gunni Ágúrsson. Takk fyrir komuna í Kastljós.